vieille fille. Quand j'entrai, sur son lit couché, elle était morte. Le rayon de soleil qui passait par la porte, entr'ouverte, effaçait les cierges allumés. Sur la table, les mains jointes, les yeux fermés, elle ne souffrait plus, mais dormait. Une femme du village tout bas raccommodait son âme dans ses prières. Rien n'était encore changé. Le chat noir regardait et n'avait pas bougé. Le chapelet béni pendait à la muraille. La Vierge, le Jésus de cire, la médaille, qu'elle croyait devoir la guérir, le portrait de sa mère à côté du vieux coucou muet, toute sa pauvreté chaste et laborieuse, toujours raconter sa vie à la fois si pieuse et si morne. Jamais elle n'avait connu le plaisir ni la joie. À cet âge ingénu où l'enfant le plus humble, le plus triste espère, elle avait dû gagner son pain. La mort du père, celle du fils aîné qui le suivit bientôt, ayant laissé la mère et le frère idiot à sa charge. On disait qu'un chagrin pire encore, le tourment de l'amour fidèle qu'on ignore ou qu'on méprise, avait en même temps jeté son ombre sur ce cœur de tout déshérité. Mais cela même était incertain, car personne ne s'en était jamais occupé. L'on ne donne de pitié qu'aux malheurs qui font événement. Elle n'avait rien dit, sa santé seulement s'affaiblissait depuis cette époque fatale, toujours l'aiguille en main et de plus en plus pâle, sans se plaindre jamais, quoi qu'il eût à souffrir, sans prendre un seul moment de repos, sans ouvrir son âme où s'amassait la défiance amère. Ah, quand il eût fallu soigner sa vieille mère et la mettre au cercueil pour la première fois, elle s'interrompit lorsque ses pauvres doigts furent soudain roidis par la paralysie. L'épouvante, l'effroi dont elle fut saisie, le cri qui s'échappa de son cœur révolté, l'horreur de reconnaître alors l'inanité de sa foi, je n'ai pu ni ne dois le décrire. Le doux apaisement de son dernier sourire révélait son secret à celui qui voit tout. Personne ne pleurait dans cette chambre. À bout de force, l'idiot courait dans la campagne sans savoir où. Sa sœur, sa fidèle compagne, lui faisait peur avec ce sourire arrêté, où son œil éperdu lisait « Éternité ». La garde veillait seule auprès de ce cadavre. La pauvre voyageuse avait gagné le Havre, et l'oubli de chacun ne peignait que trop bien cette existence dont l'épigraphe fut